Lima ayat terakhir Quran surat Taubah, baca okko wae rinungnge, warungngi nappa mupinung sesana mupittikangngi okko matanna, massuni tu ko purai. Ya banna tu mubacangi. Itu lima ayat terakhir Quran surat Taubah, surah ke-9 itu. Jadi, ya banna ribacangi cicang, ya ko de tapalai, talabani Quran ya tabaca, nappa pura tabarrunni okko wae, nappa tapinung, nappa tapittikang matanna, ya natama ya tu wae, maksudnya tu jing. Itu anunya. Jadi memang ada. Cukup begitu. Aja nanu sigetta-getta sibawa setang. Mana kaja setang memang sigetta na de mulle. Ya begitu. Cik dunia jing na 10 to de nulle kalai. Maka ada sisa bujina de nulle pasu ini jadi masalah. Cukup biarkan dia pada posisinya. Jangan terganggu. Saya itu tidak pernah mengganggu. Ya kong kaju melo tabba na maraja maka da itu lisar bulu-buluku kumada peka lo poda maka da de ko kutu. Meka lega itu jing kero mundur lete-lete kolo kero. Kapan mati ini itu, Pak? Maka jeko bongka bola yonroi nappa na tettai bawa tau de napodangi, pasti mangarungki. Na injo na tau, na makkiro. Iyana tu nakkeda tau matotta riolo, suro bani mate, na napahammo. Nangkalinga bicaratta, iya nangka gaga suro bani, kada de ko kutu meka tabangi tu. Bahkan saya pernah diajarkan itu sama ulama, maka da bampa bani tona. Watta jolo tona maka de meka tu tabangi ko baja, ka kamu ko tiase ade manu kero munri lette. Baja kita tabang, kali kesempatan made. De nalasaiki. Apa iya tu jingnge de nengka nalalai, iya ku idi lalaiki, meloki matinro weddingngi naganggu. Matinroki nagangguki. Natu nengka tau makkeda reddaseng, sitongenna de nareddaseng, idi redda i jingnge. Iya, iyanatu ampai nasuroki Nabitta sampa yonro tinroe. Ko tommi matinro, alengi kain kemudian dikibaskan, baca ta'awuz. Paling pendek bisa membaca ayat kursi. Tasampa yonrotta. Iyana pura tasampa tonri liu, de nagangguki jing. Iya mi narekko de tasampa lappa bawammi, makkeda wa reddaseng seta-setangi bolana, bali bolana nananu, kasa kami mangijo na yanu lalo, madosani. Ah, naka tau makko tanre na bata-bata. Ini, itu kan, de gaga alasanna tau nalena mi malasa. Gitu, de toko ko pasetana de gaga. Tuh, jadi ini penting saya sampaikan. Sebab sekarang kan banyak. Iya, jadi itu okko agama pa angka, itu jingnge de na tatta nonroi, kengnge igattu tellumpenni na deni lega nonroi okko tu ilaleng. Care-care we kuisessa ini pabbenni nonroi. Iya tu korewengi massu maneng iya tu pak melo menyembah matahari, kan massu, makanya disebut tanduk setan. Iyana tu ampai makkeda Nabitta, kalau sudah mulai tenggelam matahari, suruh anak-anakmu jangan bermain di luar, suruh masuk. Aja na seta-setang. Dari karena anak cia matinro matanna teri tengah benni itu karena main di sore hari diganggu jin. Naganggu itu, suro maneng tau, yopo na dare makkokkoe na melabu matanna, so massu maneng mappoto. Sanse gere. Setan. Empai pallasa maneng. Itu, makkeda Nabitta tama ko massu elena. Pak mi abadikan. Itu. Jadi kadang-kadang itu modal makkeda de metto je gaga sisele-sele memang toni. Ini yang harus. Manu apa tania apa bawang, wita na dare na mustas mega to kacio-cio. Itu masih pito apa tu ko melabu matanna so, padahal ya ko melabu matanna so, makanja itu baca wal-laili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Itu empat surah itu baca itu. Supaya yelengi dalle pada wae bosie, de napettu. Disidapi dalle e matteru, de nangka tu makkeda to melo mabbalanca na de gaga. Iya, untuk makanan pokok mi masukna ro, tania makkeda melo melli otong kasi de, untuk makanan pokok. Aja to sia makkeda mabbelli yo, ustaz, de ga melo ka melli otong na de gaga de, de nakko.